Tingkeu lam ah inkuanpiteu zosia â dingin le pauchap i tin u, i tangval pau le ama ngawnchang ah in ngâk ahi. Pathian tawh umpi, Pathian in a umpi zing theina dingin pauchapna'n vak hi tiu in, zia ban ah chun Siambawi le a duty-na mun ate ah Pathian lau tak kawm ah hinkhua a mat theina dingin, ama â dingin le pauchap piak i tiu in, chuleh Diviate inkuan le pauchapna'n vak geldok i tin u, Mawitete inkuan le vak geldok i tiu in. Hello guys, welcome back. Tun tak hun in video thupi vang chu ei puai, ka pate'n a la bawlsak uh insung maicham, kikhop lo nitâk leh, kuama insung kuan tawh, amau insung kuan tawh insung maicham ka bawl khawm sek ui chu, tun tak hun in le vlog video a hung bawl, vlog video a hung chungsak ding ka doi ziak ah, tun tak hun a kimatchâkna insung maicham ka simnau ka kimatchâkna neu neute haw hung kâp ding ka hi a. Tukum hi lawting le ka kisa ma ma ing a, a ziak chu mihing hi i ngawnchang ah um hi kipa thei pua. Khat le khat i kikhawmtua ahileh, taksa a le a nop a, thagau lam a le a nop a. Tun le naute haw tawh insung maichamte haw ti cha hi siam khawm dim dim i umteu hi a nop ma ma ing a. Tuni tak a hin ka vak gen nop pen chu hileh insung maicham siamna ding hin, a masapen hi insung maicham i siam thei le ni chu nop a um ma ma ing a, ziak chu bang hem, i mut suak i lup nop tak leh insung maicham siam ding hi tak leh, i mut suak ngui ngui vak bawl haw hile a kilawm le ka sa bek bek pua. A lo theilo kei hile vang chu bawl tei tei di hintin, a ziak chu i mut suak mu haw tai hiu hiu a insung maichamte haw i vak siam le nop ma ma ing a. Zia chun tukum a hin kua kua le kei le nang u le kingaitua thak zel i tin uh. Bible in a gen gual a khan, la lum leh lum kichian, la vot leh vot kichian in a ti hi. Mihing hi an i vak nêk mai mai le vak va hing thei pua, va tak a nêk thei ahi. Pathian hile oi tak zet ah oi ngai ahi. Tun ken ka kam in Bible ha sim in sim in ka tin, Pathian lung ka tuak lo ahileh chu, ka Bible simte, ka sawm a khat piakte haw, ka Pathian hoite haw kha kâna lo ding ahi. Ei sung hon i bawl ui ka tina ahi pua. A ziak chu i kiginna ding uh leh i kipenna ding uh ka gen ahi. Lungthim hi Pathian in a doi pen ahi. La lungthim, ka cha, la lungthim ei pia'n a ti hi. Lungthim thiangtho tak ah, lunggil tak ah Pathian i ko lo ah chun, Pathian in i pauchapnate haw hi ei dawnhu ngailo ding ahi ti hi nang leh ken i het hi a kul in a poimaw ma ma ing a. Tulai kua mission, kua mission i ti puai, kua khua khua i ti puai. Pathian hoi hi a kingainêp ta ma ma ing a, min phatna ding leh taksa hoina ding mai hin a awi i tam tâk ni tu hin, thagau lam hi a chau ma ma ing ta. Thagau a chaute hi puihal thakna ding ah hin pan hi i lâk hi a kul in a poimaw ma ma ing ta ti hi i vak gen lo nuam a. Tu hi hun nunung lam ahi ta. I Lalpa Jesu'n kiging zing in um un, sûn na hem, jan na hem, ka hungna ding la he pua a ti gual ahi. Kigin phat a ta, taksa le fel a ngai a, thagau lam ah le fel a ngai a. Ziak ah chun a hoina mai in Pathian oi ka puai tin u, lunggil tak ah ti tak zet ah oi hi a kul in a poimaw ma ma ing ta. I gen ta, la kam un lei chawihoi u hen, la lungthim un lei gamla tui, ti kha ka puak khâk leh, non le la puak khâk uh kha zia kha kiven hi, kisiam thakna phat a ta, ti hi i bang gen nop nop hi'ntin, eimau i bawl ui ka tina ahi puai. Ken le ka bawl khâk ahileh, hun nunung lam in kisiam thak hi, van gam kaina ding ahi, a kul le poimaw ma ma tai, ti hi ka vak gen dok nuam a. Tu'hin la pa Bible bawl kâl ah, ken le hun chawm khat ka vak mat ahi. A ban ban cha hi tu ban i kithâk hun ka nuam a. Tuni tak hi ni nga nitâk ahi, ziltawp nitâk leh a nu Bibiak, nu Bibiak pang intin, a ban ban cha in kithai tin u, tu'hin Niangpi a len pen ahi, Bible chang gen in tawh tin, la kigel. Dingpu nang la kigel. Nang la na. Mi gen vak theilo maw? Ha? Gen di leh, gen vak di na. Tuni tak chu i ngaithiam tai tin u. Helo sa sa kitom nawi leh a kânatna bi hi. Tu'hin het ding uh ni Niangpi hi ding nen lei ua, Dingpu la hi ua. Ziltawp ni, hapta ki, zing ziltawp ni hi. Zing tak leh Dinglian pang intin, hapta kit leh Niangpi. Ziltawp ni, ni nga ni insung maicham siam di hi ua. Ti kha la la kigin chiat ding un ka hetsak masak hi hen la. Chan chu gen gen ka tin la pa'n Bible a sim nop ahileh, sim intin, a zaw zaw leh pauchap gualna nei tin, i nei zaw zaw leh lalbiakna hun cha hi tin, chan chu ka vak gen nop a. Kipak um a, tuni dan chu nu'n en sa ni ngai leh, le hun khat to diaw ka ti. Kikhopna hi naute hung phei ui bawn u nei thei ding um ahi, lungdam um ka sa. Pathian chate hi ti cha hi hun khat, hun khat le Pathian tawh i kipawl hi, Pathian kipâkna lam tak. I lungthim ngaituanateu hi Pathian i geldok zing ah i hunteu mat chun, Pathian in ei kan than tin ei hemil lo ahi. La kiang um zing ing ka ti hi, a hetmil lo ding uh. I inkuan uh Lalpa thu leh Lalpa la hi, la le i sak sek ding uh poimaw ka sa. Tuzan hun a hin la i sa pua, zing nitâk leh la bu le la mo in la hawldok intin, la le i sak ding uh ahi. Tuzan hun a hin la nu gen chu kipak um a, Pathian thu leh i kimat di danteu tângpi a vai ma lam in, insung maicham siam tai chu poimaw ka sa ma ma. Ahin, Pathian thu le hoi tak ei hun gen a, ei chule ngansi kha mai ta hile le ken, tun tak ka kiginna ahileh Chanchinpha Johan bung 15, châng 4 kipat a hin hun sim ka tin, châng bangzat chan em hung sim suk ing ka, sim zing i tiu. Keima um zing un, kei le nangmau um zing ing ka. Bâk chu a guipi tawh a kizop lo leh ama ngawn ah a ga theilo gual in, nangmau le keima la um zing lo ua leh ga thei pua'n lau. Keima hi grep guipi chu ka hi, nang uh a bâkte chu la hiu. Kuale keima a um a, kei le ama ah ka umna chu zia ngei chun ga tampi a sua sek. Keima lo in bangma la hi thei pua. Mi keima a um zing lo chun bâk gual in sat thâk in a um sek a, a hung keu gawp sek in. Tichun, mite chun a chawmkhawm ua, mei ah a pailût ua, a kâng sek hi. Lalpa'n a thu thiangtho tak sim thâk uh i hetthiam thei ding leh i hinnau a hing dingin a thu a thak in ei malsawmpiak ta hen la. Hi tak cheng ah i mu i Lalpa Jesu Khrista kam suak hi, tuni in inkuan ua hi i nei zing nau em? A la neilo i um kha ta, i um kha tawl u em? Lal Jesu Khrista kam suak hi, keima um zing un, kei le nangma um zing ing ka, ti ahi. Mihingte hi Lalpa um zing hi i hinna ding ua hi a poimaw ma ma in, damlai ni a le Lalpa a kinga mi, Lalpa muang mi, Lalpa ngâk mi i hi zing ahi chun, ama le eima a um zing ahi ti hi a kichian ma ma zia tak chun ei vaithâk ei thuhilna in. Tuni hin Lal Jesu Khrista um zing lo inkuante hiu chun buaina inkuante hi ding hiu. Lal Jesu Khrista eimau ah hin a um zing a, ei le ama i um zing lo chun bâk gual a sât thâk um ding hi dan hi i heu ahi. Thing khu a sât, i sât thâk ahileh a keu a, a vuai a, a keu gawp a, zia tak ching ah chun hâlmang in um sek ahi. Zia gual mai ding ah chu Lalpa'n ei phal pua. Lalpa i Lal Jesu hi ei kiang ua um zing a nuam a, ei u hin i kilamlepsan sek ua, i doi gual gual un i um gaw sek ua, zia tak ching in Lalpa Jesu lungthim i suna sek uh ahi. Ziak ah chun tuzan hun in kigel pai tin u, i inkuan un Lalpa lam ah hin kisiam thak chiat tin u, keima um zing un, kei le nangma um zing ing ka, a ti hi. Ama um zing ding hi a poimaw a. Lalpa um zingte chu bang gual mite hi em? Lalpa muang a ama a kingate, i hinkhua ah hinkhua, ama tawh hinkhua mat hi, zia chu i hinna ding uh ahi. I dampi ding uh leh i hinpi ding uh Lal Jesu Khrista thu hi hetthiam guai tin u. Ei thu vaithâk leh ei thugente hi hetchian guai tin u. Lalpa hin hinna mang thak chiat tiu. Lalpa'n ei doi zing a, eimau in i nol sek ua, bâk gual a sât thâk i um lo chun Lalpa hi i nol ding uh ahi. Lalpa i nol khâk ding uh a la um a, ei nol mai chu ahi pua, ama'n ei hung nol ding ahi. Ei hung nol tak leh bâk gual ah chu keu gawp ding hiu. Genthei kisa, hi i kisa, pil i kisa, ching i kisakna haw hi Lalpa huat lam tak ahi ti hi he chiat i tin u. Lalpa ngai niam tak ah Lalpa cha, ama ah kinga zing mi, a thu gual ah hinna mang mi, nunnêm, zaidaw, chuleh kisûm thei, chuleh ginumna tawh Lalpa hin hinna mang chiat i tiu. Lalpa'n a thu i gendawteu leh i simthâkteu zosia a thak tak in a thu i hinna ding un leh ama um zing thei dingin a thu a thak in ei malsawm piak ta hen la. Tuzan hun in pauchapna vak hiat ding a hun puang ing ka tin, i inkuan uh hin tu tiang ah Lalpa'n ei pui ta. Khawvel haksatna leh thi leh mang kâl a leng len u le, thi leh mang lo cha in tiang a cha hi kikaikawl thei in, sikul kaite haw le phatak cha kai thei in, kum 2023, March tarik 23 tiang ahi Lalpa venbitna leh kaihuaina i chan ziak un Pathian kiang kipâk thu gen i tin u. A hung chia to zel ding kumte, nite, thate ah Lalpa doi gual ah hinkhua mang ah Lalpa ama â ding ah hinkhua i mat chiat theina un kilan tak kit i tin u. Hi ban ah chun khat le khat kipauchap piak tua i tiu in, taksa hatlote leh damlote le kipauchap piak i tin u. Lalpa â ding ah ginum tak ah damlai ni mang chiat thei dingin kidop piak i tiu in, zia ban ah chun Thingkeu lam ah inkuanpiteu zosia â dingin le pauchap i tin u. I tangvalpau le ama ngawnchang ah in ngâk ahi. Pathian tawh umpi, Pathian in a umpi zing theina dingin pauchapna'n vak hi tiu in, zia ban ah chun Siambawi le a duty na mun ate ah Pathian lau tak kawm ah hinkhua a mat theina dingin ama â dingin le pauchap piak i tiu in, chuleh Diviate inkuan le pauchapna'n vak geldok i tin u, Mawitete inkuan le vak geldok i tiu in, Pathian suang in Pathian ah kipelut chiat i tiu ti hi i pauchapna ding ua ka vak puan thei cheng chu hen la. Tun i bawn un pauchap i tin u, thawlawm hi keima'n Pathian khut in hun kholsak ka tin, i bawn un tun i thei dan chiat in pauchapna mang ta tiu le. Aw lopi pen Jehova Lalpa, ka Pathian ding uh hepitu, zan pha leh hun kipak umte lei pe to zel a, kum 2023. Tun chai ta. La pu Mang te. La nu ka. Ka u Thang khun he na. Kikhopna chai ta yo. Bang bu la le ti ke ta. He na. A min le gingcha chiat deu chu thingkeu ah.